po kami yamang Bicol. Ini po ang Kadunong Bicol program na nagtatao po ning dagdag karaman, dagdag impormasyon manungod po sa Satuya po mga natural resources, lalong-lalo na po diyan sa Satuya mga pigaapod na aquatic resources. Ano po? So ini po presentasyon o programa na pigadara po sa endo kang Bicol University Tabaco Campus sa pakikipagtabangan po kang local government kang Tabaco, kang SDO Tabaco, asin po kang Partido State University. Ini po pigpunduhan kang Commission on Higher Education. Ano po? So ngunya na hapon po ipagpapadagos na ang satuyang topic. Ini po manungod sa Sinarapan Giraray or sa pigaapod na Tabios. Ang iba naman po ang satuya ngunya na bisita, siya po taga dati tamang po ining barkada, estudyante ta po diyan sa fisheries, sa BS Fisheries sa BU Tabaco Campus. Ngunyan po nagtatrabaho sa Provincial Government of Albay. Ano po? Siya po agriculturist. Fisheries technologist po sa PAU, sa Provincial Agricultural Office. Ano po? Si Mr. Darrell Benconcio. Sir, sige na po, pamitbidaw mo na habang pigayos pa so sa imong PowerPoint. Sige na po, sir. Thank you, sir. Thank you for inviting me here sa Satuyang Kadunong program Bicol. So, ako po. Ayan. So, sa PGA or sa PAU's office. Okay. In general na muna, bago kita mag-focus duman taod-taod sa pigururunan ta sa Sinarapan or okay, sa Tabios sir. Na pigapod. Sige po. So, sa Albay Provincial Agriculture Office, ini po, located po sa Kamalig under Albay Farmers Bounty Village. And sa po sa division kayo ito, iyo po ang Fisheries Division kang probinsya. So yaon po kami dyan, may kayo po ako dyan na siyam na personnel para po sa mga programs niya sa fisheries pag-abot sa probinsya. Then, ang panunod mong kapartner po dyan, iyo po ang BFAR, National Government Office. Partners po yan from the provincial government. Then, pasirin po yan sa sato yung mga local government units. And ang mga program po dyan, so i-general ko lang. So, general sana po. Well, pag-abot po sa aquaculture sector program, we offered assistance sa livelihood po. Kasama mo po dyan ang BFAR. We under po aquaculture program, livelihood. Mga libreng similar sa available tayo lang po muna titatao ta doon sa satuyang mga ito manong ulit sa pigapod na livelihood assistance apo, mga naman sa program niya ang pigatawanan kan so itong may siyempre may mga fish pan o fish cages yes po yes po yun. Before po kita magtao natat na validate po kita kang mga areas ninda kayo ba ta po dyan permiser ang BFAR under po sa provincial fishery office man under po sa pamamayo kan sa satuyang amin ayun si sir na albi and syempre kita ang coordination sa Gabos na yes, na ayan. Ini pa na sir na sa tuyang although maabot kita sa garo na wara. Okay na. Garo ano yan, maabot kita sa itong mga pigrestoryahan mo, may parte man kita sir para diyan. Ini ma-focus kita digdi sa pigaapod na Tabios or ining Sinarapan. Ano po? Yes, so yes. Siguro kang Lunes hanggang kang Martes hanggang kasudma pigistoryahan ka. So biology and ecology na duman nga ni sa ecology kasudma na discuss ni Dr. Nieves. So itong mga
mga pangyayari na naka-apekto sa sinarapan ta. Sa pag-aadal kang mga researchers kang Bicol University, garo nagdidiit or nagluluya na ining sa tuyang sinarapan. Although dakol na mga ano yan, mga proyekto na manungod sa sinarapan maliban itong sa protection. Ano daw sir, pigimbitaran mi ka tanganing matawanan mo kami ki diit na ideya or magayon na diskusyon manungod sa proyekto kang albay, manungod po digdi sa sa tabyos o sinarapan. Sige po sir, itaw mi sa imo. So microphone na po. Okay, thank you sir, thank you. So may pre-prepare naman po ako digdi sir na diit na PowerPoint presentation para po digdi sa tuyang topic niya na hapon. So under the provincial government of Albay po sir, ang satuya po talagang Honorable Governor Al Francis Bichara, kumbaga ano siya eh, dakulong po siya mga plano and mga ideas na tigya convince sa iyang isip and tigya suggest niya po yan sa iyang mga tao. Then kung ano po ito, pipaguro na niya po yan through meetings and tigtataon niya lang po kung ano talaga ang sa iyang gusto. Visionary baga po siya sa Albay. Ano? So ngayon, saro sa napaguro namin, actually last 2017 pa yun eh. Kumbaga sa idea niya, sabi niya na igwa ngayon pala na tabios species or sinarapan dyan niya sa Danau Lake sa Pulangi. Ang aram ta talaga, itong tigaapod ang sinarapan. Aha. Or sabi nga, and scientific niya baka pa yun, Mysticis luzonensis, or bistado ta siya as the smallest commercialized fish. Aha. Diba? So, ini po, dakol po talaga ka ini, o nagstikat ini, duman po sa lake ang buhi and bato. But, sabi po nga ni sa pag-aadal, siya po talaga is endemic sa Bicol River and Bicol Lakes. Ibig sabihin, bako lang po duman sa duwang lake na ito, but sa iba pang lake na yaon sa Bicol, na pwede siyang makuha. Yun, tama po sir. Ano? Tapos siyempre, kung halimbawa hali siya sa Lake Buhi, siyempre, may nagalawas baga na tubig pasiring sa mga rivers or mga tributaries. Siyempre, may nakadulak mang gayod yan. Sige, sir. Sige, bali, ang naging title kan sa muyang naisip na program, yun pong establishment of tabios. At mo ngayon tabios, mas sikat kaya baga pag-apo doon nandang sinarapan. Ano? So, nagkaura yun po sa LGU, so National Agency, and Pride Man kang Pulangi, na tabios na lang yata locally, yun talagang apod sa inda. Mm-hmm. So pag nagdyan ka, mapakapo natin kaming sinarapan. Most din natin, tabios niya. Tabios. So tabios na lang. So ang title mo po kayo sa Samuyang proposal of the project is Establishment of Tabios and Other Endemic Species Research Center at Danau Lake Pulangi, Albay. Ayun. Ibig sabihin, bako lang po talaga sa tabios ang, or itong specific sinarapan ang ipa, ang gigibontan ng research. But iba pang species na pwede tang makuha sa Danau Lake. Sa Danau Lake, yun. O narumduman ko nga ni Kato, bago ka mag-guidkan magpuon, garo, nagpinaapod si, buhay pa itong, si Dr. Suliman. Dr. Suliman. O, tapos si, siya pa bang pinaiba? Basta duwasin din na pigpaapod. Si Sir Plutz. Ah, si Sir Plutz, tama. Pigpaapodan ni Governor Bichara, no? Yes, tanganing so, makatabang para or sa para sa drafting. Yeah. Bali, sa drafting po kaya ka ini, pinapod po gabos na concerned agencies sa Academ, the LGU, the National Government Agencies, para po pagparalan naman kung ano ba talaga ang dapat digding gibuhon. Ayun, sige sir, diri siya. Sige, so, endemic po siya sa Bicol Lakes, Then, ini po, na-discover po, umaga, pa-upload lang sa information. Na-discover po ini kan sa itong American etiologist na si Smith, kang 1902. But, ang nagparaadal po talaga kayo ni, ito po nga ni, sa kuyang former professor, the late Dr. Suliman. So, siya po talaga, sudakol ng mga researches. Narumduman ko kung nag-aadal pa kami, saro sa mga exams niya po ini, pirmi, sinarapan. Kaya magbasa ka pirming literature about sinarapan, tapos sigurado, yaon yan sa exams. So, nata po siya tigapod na sinarapan. Sabi po kaya ninda, sa lokal daa, ang proseso kang pagdakop kang sirang ini, isa sa paggamit ng sarap or itong push nets. Diba sir? So, ngunyan, i-discuss ko po sir, kung nata po nakaabot kita duman sa Danau Lake. Alat ko na sir. Para sa mga nagdadarangog dala, lalo na digdi sa tabako or sa San Miguel Island in particular, agaro, ini pa anong programa ta sir,
para ano yun siya, sa dagdag karaman sa mga estudyante la sa elementary, sa high school, school. Digdi sa Tabaco City, ano? So i ano ta daw na sir, i-discuss ta ay o papyawan ta sa inining Danau or Lake Danau. Oh sige, ini pong Danau Lake, located po ini sa Pulanggi, Albay. Ayun. Bali po from the sentro kang Pulanggi o sa poblasyon kang Pulanggi, 19.4 kilometers pa po ang rayo kay ni. Mm-hmm. So mapuon ka doon sa sentro, pasirin sa Danau Lake mismo. 19.4 kilometers. Anong bulod sir ang may ano saya? Nagsasakop. Oo, nagsasakop. Bali, ito pong bulod kang Malinaw and ining Kamsur, Masaraga po. Masaraga. Ayun. So bali, ay, Ligaw at ang Masaraga. Ay, Ligaw. Oh. Kamsur, anong bulod ang yan? Ang aram ko pa nang sa inutan sa ang sa inutan sa may tiwi na ito. So Mount Asog. Mount Asog. Mount oh, so itong sa likod na kang ano, kang tiwi. Opo, opo. Ay, ay, ay. Pero inipalan, ini ang yaon sa puro kang bulod kang puro na siya kang ano sa tuktok mismo siya kang Mount Malinaw. Opo, babali po kaya ining Barangay Danau. Ang kasunod na po kaya ng katanungan na kay ining barangay. Barangay na po kang Malinaw. Oh. Ito po ang Barangay Kinarabasahan. Kinarabasahan. Din sa katanungan po Bagatangki. Pababa na po ito. Ayun, oo. So, kaya po kung hilingan mo, lumukso ka doon sa bulod, nasa Malinaw. Nasa Malinaw. Iyan. Oh, so sa mga dagadagang tabi ining i-discuss ni ano ni Sir Darrell ining Danau Lake na sarop po sa mga daipa ini na ano na didisturbong maray na lake sa Albay, yes, yaon po sa Mount Malinaw. Pero ang nakasakop po sa iyan na munisipyo is the Pulanggi. Iyan ang Pulanggi. Opo, Pulanggi. Po, ano, pero ay sige na lugod ta. Sige po. So ang Danau Lake po garuk po siya puso ang shape kan sa iyang lake eh. Heart-shaped lake. And igwa po yun yung approximate area na 19.2 hectares. So, dakulaon. Ano po siya? Uh-huh. Then, ang sa iyang man pong rarom, nasa 12.7 meters. 12.7 to 13 meters approximately. Then, ang sa iyang man pong klase ng daga, sa irarom po kayo ito, clay loam. But, sa deeper zone, medyo sandy clay na po siya. Then, the biogeography, Danau Lake is a home of different flora and fauna species. So, sabi nga ni po, sir, bako lang po ang endemic digdi itong sinarapan o itong tabios. May mga iba po kitang aquatic animals like birds and other flora species na endemic digdi. Bali, ang DNR po kaya, no, under EMB, baga, nakigustin din yung management plan talaga para digdi sa Danau. Siguro last 2016 or 14, basta mga arag po kaya na taon. Hindi po ako familiar kung anong exact na taon. But may mga pag-aadal na sindang ginibo. Taini po nga ng Danau Lake, nakasabay po ini duman sa Buhi Wildlife Sanctuary. So, may mga pig-preserve at ipoprotektoran kita duman ng mga iba-ibang species. Mag sa tinanuman or sa satuyang mga hayop. Anong gustong sabihin sir na ang ining Danau Lake kasabay sa Buhi Wildlife Sanctuary? Wildlife Sanctuary. Opo. Sige sir, i-discuss na daw kidi. Tagaro ang Buhi baga, although kataning niyang bulod, iba ng probinsya. Iba ng probinsya. So Kamsur and Albay na. Sige daw, paano nga nakain ni sir? Sige daw. So bali sir, bali lang na po yung duman sa kong pag-aaram. Ano? Day ko po aram kayo sa history kung paano talaga siya nakasabay. So siguro kaito kaya kang tig-declare na ining Buhi Wildlife Sanctuary nakasabay su part kay ining Danau Lake. Ayun. Siguro kabanga kay ining Danau Lake nakasabay siya duman. Pero dai ninda ata na check na su delineation ayun ka area is dapat nasa Pulanggi siya. Tap Barangay Danau po ito. Eh. Barangay Danau. So garong ang ano-ano, so administrative border na pigapod. Dahil ninda na riparo or na ano ka siguro ninda no. Sin riparo lang ninda na nakasabay. Province of Albay na ito siya. Ayun. Kasi siguro baka ang concern talaga nito, ito bilog na kabilugan kang lake. Kabilugan kang lake and lakelets na palibot sa Lake Buhi. Opo. Ayun, or sa munisipyo ka Buhi. Nakasabay.
pag nagsakat ka po digdi sa may partikan dunaw, buhi na po ito? Ayo, buhi na o. Sa pababa naman ang God. May tinampo na nga na ko doon mananahili. Opo, bali nga yan. Magayon na po, sir. Iyo. Nakaagi naman kami dyan pag nagpapabuhi kami. Opo, takang dati, nag-adala niyo man dyan sa history mga 2017. Ba, kang nag-ego po nga ni kami ng planning. Nag-survey po kami dyan duman sa mga harong-harong. Ang mga fisherman po dyan, sir, na yaon sa Danau, bako lang po itong mga taga-Pulanggi. So may mga fisherman po na nagdadayo, ali sa buhi, ali sa bato, duman, para po magkuha lang ni Tabios. Tabios. So gustong seven, sir, bako sinda mga, anong apod kayo ni? So garo IP, mga indigenous people. Iyo po, may grupo po dyan ng IP. May IP po dyan. Iyo. Okay. Sa taas po kan siguro mga nagkapirang tribe ang igwa dyan. Ayun. So gustong sabihin, sir, ining ano ta, ining Lake Danau na igwa kitang mga proyekto, garo nasa party siya or ano, nasa sakupan siya kang mas dako lang programa kang DNR, garo araw. Opo. Mm-hmm. So pero sa ano ta, okay man gay diyan ano, ta para okay. Gabusan sa protection man diyan. Alos kumbaga ang sarot ang pinaka-concern tama diyan is ma-preserve, ayun, ma-conserve, ma-manage sa tuyang resources na yaon pa diyan before ma-extinct po siya. Iyan. So ano sir ang ano? Ano na ang halimbawa duman kita diretso sa anong mga activities or mga programa na specific ang PGA or lalo na sa PAO para diyan sa ano ta sa Tabio Sanctuary. Opo, actually bari sir, Tabio Sanctuary ba yan sir ano? Or ano lang bilog lang. Title kang programa tigibo mo itong establishment of Tabios and other endemic or native species sa Danau Lake. Danau Lake. Okay. So not necessary research na center po. So magibuning research center. Ayun. Ta kumpag meeting po kaya talaga kambuhay pa kay itong Dr. Suliman. Sabi niya may possibility or possible na duman sa kakonduct ng research. Ta syempre Diamond Research Center na warang research. Oo, yun na nga ni. Oo. So sa research na ikakonduct ta, possible na may ma-discover kita ng ibang species na yaon lang dyan sa Danau. Sa Danau. Nagaraw. Opo. Ta kung hilingon mo po kaya, ta dati, duman sa mga past researches ninda, ang aram ko ang pinaka-late ata, 2010? Mga araw ka na. Pinaka-recent na research ninda. 2010. Itong su tig-compare ninda, su population kang sinarapan, duman sa Lake Kang Bato, Lake Kang Buhi, kasabay po sa Lakelets Manapaw, Lakelets Katugday, and nakasabay po ata duman sa Lake Kang Danau. Tama, kasabay ito. So, ang nahiling duman sa result ninda, ang pinakadakol talaga is nasa Lakelets Manapaw. Manapaw, opo. Kumbaga, nadamog ko nga sa discussion ni Sir Alex, kumbaga, siya pa sumay area na pwedeng magtaon ng dakol na population pag-abot sa sinarapan. Yun, ang apod niya ninda kay ito is inilang daang may viable na population. Na pag-apod ninda. So, duman mo po, pag-abot sa Danau, bali sa percentage, ano, siguro mga 3% lang ang nahiling ninda. Like sa sanggatos na samples, siguro mga tulo lang ang talagang siguradong sinarapan. Na mystic yes na pag-apod. Talagang tig-apod na mystic yes resonances. Ta, ini po, baga kaya, gobi species ini. Oh, gobi. Oh. Pag nagtaraning sinta kang kapwa niya, gobi. Aragid na gabos. Aragid. Dada mo ma-sort basta-basta. Kung dayo mo talaga siya, kagilingon duman sa talagang morphological identification niya. Tangaram ko, tigbibilang ka ng mga so, fins. First dorsal spine. Dorsal spine. So, sabi ni Sir Alex, inilang daso igwang tulo na first dorsal spine. So, iba, may lima, opo, may apat, yan. So, bako na siya, mystic yes. Opo. Yan. So, bali man, duman sa discussions mi Keto, saro sa hypothesis or assumption ni Dr. Suliman, pwede ngayang, pag nag-igaw kita dyan ng puspusa na research, dyan lang sa area kang Danau, pwede kita makadiscover ng iba pang species sinarapan, pwedeng mas sadit pa sa sinarapan or mas durdakula sa sinarapan. And iba ng klase siya. Ta, digdi po kayo, sir, sa composition kang ining Danau Lake, ano? Mm-hmm. Ang sa iyo pong rarom na sa 12.7 to 13, gari may mga stages po yan. Pararom baga siya. Gari may mga stages na habang nagrararom siya, nagsasadit man su Tabios na nakukuha. Ayo. Iyan ang ano nindog. Bali naman sa nakandak na ano na assessment sa pag-adal. Ayun.
Tapos siguro, syempre may mga iba bang species na habang naglilipot ang tubig, nagsasalit man siya. Yun, sige. Pero may picture po ako dito, sir, at add-out, pailing ko. Actually, naka-ano ka, sir? Ah, naka-project na kita sa ano, sa so mga nagdadarang ay naghiriling po diyan sa Facebook Live kang Sky Radio saka sa Kadunong na Facebook. Mahiling po siguro nindo ang presentation ni Sir Darrell. Mahiling po nindo diyan. So talagang din ako pumiduman na sinarapan. Okay. So bali sir, ang mga activities mi po diyan na nakandak na is nagigo kaming assessment, no. Tatawag ko i-discuss sir sa objective. Ah, sige, sige lang. Hindi, okay, bali, so current situation ngayon sir duman sa Dan. Igo kitang na 10 hanggang 11 active na fisherman duman. So, okay. Talagang nagdadakop kayo yung tabi. Pero bako man sinda sir naka-star sa Harani sa Lake or duman na mismo sinda sa Lake? Ayun. Kung hiligon mo po nga ni, ang mga apelido kayo ni, halos sarong pamilya. Sarong pamilya. Dumana Masino, talaga. Bubis. Buelya. Saan kinarabasahan? Ay, kinarabasahan sa ibong. Kung ano mo, ang mga apelido ngayon, mga taga-tabako. Oh, taga-tabako. So, at least, igwa pa lang kita duman, kay garong pwede nang mahaputan, ano, okay. Manungod sa about sa i-confirm ang tabios na presente na yaon dyan. Yan. Ang ano ta na lang, magiging tabang ta duman, i-identify siya na mystic teeth itong iyan, itong pigapod na tabius na opo. Yan. Okay. So itong halimbawa na pero yan 3% ang sabi kong baga. Duman sa ano sa result. Sa result. Pero nagtataw na itong indikasyon na may kakayahan na mabuhay ang tabius sa lugar na ito. Pero may pag-asa na pwede tang i-rehabilitate. Ano? Yes po. Yes, no, yota. Ang iba mananggad pa ano, nagubi mas ano siya, mas garo mas madali mag-reproduce as compared kay ni Gayod na sinarapan. Ano, iyo. Tamaski yes, sa yes. Man na lugar, maski sa Lake Buhi, mas dakol man ang percentage kang ibang gobi as compared sa ibang ano, sa maski sa ibang ano, sa ibang lakelets maliban sa Manapaw. Manapaw. Yan, iyo. Ta ini po kaya baga, so magkamagayon ang plano, no? Magkakaigwa ng research center sa about sa tabios. Pero itong research center sir, kung halimbawa mapalain kitang topic sa tabios, bako lang siya focus sa tabios. Yes po, bako lang. Bali, iba pa pong native endemic species na yaon duman sa ayun, magayon. Garo, may pasarong project baga cancer ang DA ah. Arin po ito. Iyan na mga ano, mga endemic species. Ah, o, subasil. Yan, subasil. Ano? So, garo, pwede yan makisabayan duman. Ano? Iyo, yan, sige, magayon na sir. Ang BFAR, nagkagosin din ng intervention duman sa Satuyang Lake, sa Lake Danao. Yan. Through, ini po, through the BFAR Regional Fisheries Research Development Center, ang nag-manage po kayo dati si Ma'am Aida Andayog. By the year 2016 po, nagkaigwa po duman yung establishment of Brush Park. Ito pong gari cage ba ito? Duman sa Danao Lake. Para po lang sa tabios or sa sinarapan. Ngani po, magdakol sinda, makonserve, mamanage, and ma-repopulate so sinarapan. So, under po ini sa Basil Program. Okay. Kang BFAR. So, iyo po itong naging intervention kan sa tuyang partners sa national. So, sabi po nga ni Bagano, sa project or program ng Basil, the program aims to rehabilitate and restore the physical conditions of the lakes, the rivers, the reservoir, and enhance the fisheries and repopulate the indigenous species in support to the biodiversity conservation, poverty alleviation, and food sufficiency. So, yung Basil program, bako lang po talaga ini duman sa tuya, like, sa tabios. But, si iba pa pong mga native digit talaga sa satuyang mga kasalugan, sa satuyang mga lakes. Tangon yun baga, sir? Dahil ka na, bira ka na makahiling itong mga puyo, di ba? Sa salo. Ano nga, sir, ang meaning, sir, kang acronym? Acronym yan, sir, na Basil, di ba? Opo, Basil stands for the Balik Sigla sa Ilog at Lawa. Luway-luway sa na, sir. Ta, balay mo, may magano naman ka na. Ah, 50 pesos load yan, sir. Luway-luway. Sige po. Basil stands for Balik Sigla sa Ilog at Lawa. Ayun. So, saro na ito, sir. Nakalawag na ining program ta duman sa Basil. Ano? Opo. Ayun. Bali, actually, ongoing siya ngayon. Itong Bruce Park lang, sir, naroot lang siya kang nakaaging bagyo. But, ang aram ko,
ipapakarayon ta po ini sa partnership kan sa tuyang LGU. And ang magayon po digdita, very active po talaga ang local government unit ng Pulanggi. Ta ini pong dana, kumbaga saro ini sa sendang tourist destination. Iyo. Pero alat nga na sir, ini ano lang, pwede taman ining garo karaw o ano. Alimbawa, day lamang nindo sir pig agda ang malinaw ta garo. Sabi mo nga ni, diit na kimbot, malinaw ka na. Opo. Or itong may danaw, purong Pulanggi talaga siya? Or... Purong Pulanggi siya, sir. Ah, okay. Para pag nag... sulik sa Pulanggi. Sulik. Bilog po ito, nakalagpo siya sa Pulanggi. Pero ang sarapang bulod, pamalinaw na. Okay, agi na po naman na pamalinaw. Pamalinaw. Sa ito pong kataning kang Barangay Danaw, malinaw na po ito. Barangay Kinarabasaan na po ito. Ayun. Ah, may ano po digdi oh. May sarong ano Sir Darrell, si Professor De Jesus, si Sir Escor. Ah, yes po. Ay sir, good afternoon sir. Lake Manapaw was a sanctuary for Sinarapan. I think there was an ordinance promulgated by the municipality of Buhi declaring it as a sanctuary. Iyo po sir, igwa. Kaso sir, ngunyan, ang DNR, nagkaigwa kayo ng pigapod na expanded NIPAS law. Na ay sorry, eh tama expanded NIPAS law. Na ining ano, expanded NIPAS pigsakop niya ay nagibos siya kay sarong ano anong apod kay ni sir, garong sarong office or program na ining pigapod na Buhi Wildlife. Ayan ito, Buhi Wildlife Sanctuary. Oh, Buhi Wildlife Sanctuary na digdi sa wildlife kasabay ang Sinarapan. Opo, kasabay yan. Sa protected iyon. Oh, kaya species. Siyempre mas dakula ang ano itong sa ang NIPAS law kaysa sa mga LGU. Sa so, garo, naandira na siya kahit ito duman. Yan. Nakalog siya sa Pambia. Ano? Oh, naka, oh, garo, arong kaan. Iyo. So, garo, pig-expand din da sir. So, ano, so, garo, so, area, no, bako lang sir ang focus duman sa Manapaw, pag-abot sa, lake, ano, sa isa, Sinarapan, or ining Tabios. Yan. So, garo, sinakop na ang gabos na lakes and lakelets digdi sa may ano anong apod ka ini anong apod kang bulod na lingaw ko ani lingaw ko sa bulod kung halimbawa duman sa ano kung duman sa Quezon so Sierra Madre igwa man ining mountain range ano? Na may pangarap oh, sige daw sir score text daw kirare tabi sa muya baka sir aram ko sa bulod sa bulod ang aram ko kan ano so kinali A and B so pero may specific pa talaga yan sinda diyan okay so kung may mga kahaputan po kamo paki-text na lang po digdi sa ano 0909-133-9056 para sa mga token text sa smart. Or lito ang tanong, 0909-133-9056. And then sa globe naman po, 0956-577-8449. 0956-577-8449 sa globe at saka sa PM. Ano? So ano, may mga greetings nga nakita dyan. Ano? Or ano, pa-shout out or ano, shout out. Sabi duman kang saro, pa-shout down. Pa-shout out ako sir. Ready, sir. Sige na oh, si Sir Daryl na muna. So pa-shout out, mabati po ako sa sakuyang mga friends and mga office mates diyan sa Albay Provincial Agriculture Office sa Kamalig. And syempre, sa mga amigo ta, as in mga partners digdi po sa satuyang national office. Yan. So sa BIFAR, nagdadarangog po diyan sa provincial office. Hello Sir Alvin, sa tuya pong provincial fisher officer. Tita Ami, Paling Norman. Nahiling kasi. Sir Francis, okay lang. Garo, Lester. Garo, nakikig nga na ako. Takang pinost kay ning sa toyang mga research assistant. So, sa imong pandok. Iba niya ako ang mga nag-relike digdi ah. Pero at least magayon. Iba na kitang bagong friends. Ano mga pag-iriba. So, sana na i-share mo pa ito. Tanganing, mali mo, igwasindang mga ano, dagdag impormasyon, dagdag karaman, nagdagdag iraray si Sir Escor. In the late 70s and early 80s, the Sinarapan population in Buhi was overexploited due to the use of motorized push nets. Ayun. Yes, ayan, big discuss tayo ni Kasusaro. Ano, na kang nagpuon so, tadati pa, no, manumano sana, di sorusagwan sana. Ngunya na na-imbento na so, motorized. Mga Briggs in Straton. Ano, kinabit ito ngunyang gabo sa bangka. So, mas napadali. Mas, tama. Tama ka dyan, Sir Escor. Kaya, dapat, minsan, mas maray mang giraray ko. Manumano. Ano? Kawa na muna? Yes, sir. Sige, sir. Si mga greetings na muna, tapos mga shoutout. Sige, tabi.
Okay po. So, dito na ulit po tayo sa segment ng Kadunong Bicol Program na ukudan mo, nga ni load mo, sagot ko. So, Nawara. Yeah, sige. Okay. Okay, so, kung nakinig po kayo kay Sir, na, ang question po ay about sa programa ng BIFAR 5 which aims to rehabilitate or restore the physical conditions of lakes, rivers, and reservoirs, enhance the fisheries, and repopulate indigenous species in support of biodiversity conservation, poverty alleviation, and food sufficiency. So, ang hapot po, ano itong pangaran kang programa kang BIFAR? Please include the acronym and the meaning of that program, and kindly include din po, kapag nag-answer kayo, yung name nyo, grade, and school, kung saan po kayo nag-school. So, you can... Anan, ma'am. You can text your answer. Lang ka oh. Garo nagdadakula si ma'am ano ah. Sige pa, sige. Answer na. Ano na, kita? Ulitin ta na tabi sana. Ulitin ta sa hapa tabi, ma'am. Ano sa programa kang BIFAR 5 na nabanggit ni Sir na nag-aim na mag-rehabilitate and mag-restore kang physical conditions kang mga lawa pati ilog sa Kabicolan? You can send your answer sa numbers na 0956-577-8449 o kaya sa 0909-133-9056. 0909-133-9056 o 0956-577-8449. Then sa mga nag-comment naman po sa FB Live, good afternoon mga kadunong, happy birthday po kay Sir Alex Camaya, hali kay Sir ay kay Ma'am Glenda Abiwela. Happy birthday po, Sir. Then watching si Sir Score de Jesus. Then good afternoon mga kadunong, hali kay Ma'am Johnny Barbacena. Then nanonood din po yung mga taga Provincial Fisheries Office ng Albay. Ayun, so mga taga Pawa yan ano, Sir? Ayun diyan sa diyan sa Tabaco. Ano pa, Ma'am, ang iba to diyan? Okay, so siguro sa mga taga ano, sa mga taga BUTC. Ano, sa mga barkada mo naman sa BUTC, ba kung may nasurat ka sa bago? Sa, yan, si Bay, sa accounting. Pa-shout out doon daw po sa mga nasa BUTC, especially sa admin office, kay Ma'am Susie, Ma'am Wen, Ma'am Daf. Sa garo registrar na. Pati na rin po sa mga utility and sa guards po sa BUTC. Ayun, garo grabe ang pag-ano kayo niya, pag-sip-sip kang mga... research assistant at tanganing terming palagon. O sige, ano na sir, balik kita sir duman sa ano ta, sa figuro nang ta sir. Ano ini sir pala ng mga ining lakes sa ano digdi sa Danau? Ano ang klasikang ano digdi kang fishing? Bali sir, digdi sa Danau Lake talaga. Tigbawala na kang LGU. Itong pong magralaog sa mga taga Kamsur. Ta, so iba ta pong fisherman dyan nagdidit naman tapos nabubuwasan na po so, sa indang fishing activities ta ini po talagang tabios gusto na nindang ma-conserve ma-manage kaya tigbubuwasan ta po ang pagdadakop na dyan kayang sira bali may mga bulan lang na talagang dakulon ining tabios may peak season man siya eh. Siguro from October to December, makusog siya or dakol ang nakakuha. Ayun. So, garo, pigtatawan ang tamang girarize in the circuit, garo, konsiderasyon. Opo. Bali, sir, ngayon, may mga tigtutugutan man daman magdako, bako lang itong tabios, itong mga nagbabanwit kang tilapia, kang karpa. Ayun. So, gustong sabihin, sir, garo may ano, may allowed lang na gears. Na pandakop opo, ang pwede. Ayun. Bali, ang allowed lang po talaga is hook in line. Pero doon sa management strategy na ginibok ang LGU Pulangi is nagamit sa daning gillnet para dako po itong darako lang sira. Ayun.
So karo bawasan na ngo na so darako lang sira. Tangan tama man, ano man maka, ano? Makarepopulate ang mga saradit. Pwede mo man ito maubos sa darako, iyo, nga, di ba? Iyo, tama. Siguro tigdakop niya talaga so kasili. So kasili. Sihito. Ayun. So talusog. Talusog. Talusog, iyo. Tapos so itong mga karpa-tilapia. Ngayon. So para magtauman kay dalan nanganing magdakol man ang sinarapan. Okay man, pero human consideration na piga po dano. Ta syempre, di man pwede. Pero kay dumon yan isa naiisip ta sir na research center na gigibuhon. Ano? Bali saro sa mga research or proposed na pwede tang gibuhon is ining assessment kang mga isara na ininayaon diyan. Ta malay mo pagpapara darakop ta pa lang so ibang sira diyan balance na pa lang ang ecology. Ah, bala. Pwede man. Diba? Meron sa manarogan. Oh. Dito pa man aram eh. Wara pa man itang warang puspusan talaga iyan, research pag abot sa dana. Oo. Baga sabi mo nga ni Kasubago, virgin. Iyan. Iyan. Garo virgin pa siya pag abot sa, ano, pag abot sa, sa pag-aadal. As in sa, ano, mga, ano yan, exploitation kang mga sira o resources duman sa lake. Iyan. Tagaro, harayuon man talaga siya. Iyan po. Ano, madakop ka, isipon po nindo, madakop ka kay sarong kilong tilapia, malakaw ka kay 20 kilometros, bugbakal ka na sana dyan sa gilid kang tinangko para 120. Pero ang tigdadayo po talaga duman kang mga turista, duman po, pag nakaduman ka sir sa Danau Lake, may view deck po duman. Ayun, iyan ang ano, ang dagdag mo na istorya sir. Nasabi mong, ano itong sunod, or tapos na itong ano ta, so project kang, kang gobyerno, sige, relax ka na, papayawan mo na. Sige, sir. It may view deck po duman, sir. Ini po, gibo po ini kang LGU Pulanggi para po sa suporta sa sendang tourism. Gabos po ng mga turista na nagduduman, nagabisita po duman sa view deck para mag picture-picture. Then, kung gusto po ninda mag-try kang sinarapan or tabios delicacy, pwede po sinda magpadakop duman. Taka dati, aram ko, kung mapadakop sinda, mapaluto, pwede po duman. Ayun. Basta mo sabi yun, sir, igwang ano, may tao duman ang PGA. Oo. Ay, hindi po, ang LGU po lang. Ah, ang LGU po lang. Meron po duman na tao, yung LGU po lang. Ah, mas magayon, tama, may maintain, ta, igwang garaw, caretaker or overseer. Duman iyan, sa lugar. Nagihiling, ano, magayon na yan na programa. So, pag-arog kaan, tapos igwang ano kaan, garaw, sustainability kang program na ito, day siguro mahaloy, makabalik yan tabius diyan basta itong ma-manage naman so itong predator niya which is itong Dracolang carnivorous parehas kang tilapia. Iyan. Sige sir. So bale sir dig this ini po kaya propose pa ano pero gigibon tayo ni pa luway-luway. Very supportive po and strong talaga ang kagustuhan kan sa tuyang gobernador na ma-manage and ma-conserve diyan po ang tabios sinarapan diyan sa Pulanggi sa Danau. So bali story on ko na ano may mga ongoing ano po diyan sa Agihan tong farm to market road development ang aram ko babaldaho na yan sir iyan Danau hanggang Malinao so gusto mo sabihin sir ano may ano na kita diyan may road network yes, from po. Lake Danau pa Malinao ayun so, na po diyan. Bali, igwanganin kaming ongoing activities mo niyan. Kasabay po itong suporta sa PRDP program. Itong Farm to Market Road. Nag-assess mo po dyan, NGUTAG, so mga aagihan kantinan po. Kung ano ba sa so mga maapektuhan na pananom, mga maapektuhan na tao. May mga harong po dyan eh. Siguro mga nagkapiraman. Taharayo po talaga eh ang lugar na yan. Tapos sa Langkawon, medyo madugi pag maoran and dipisil pa po ang tubig pag abot so mga inumon pero kung sanay ka mag-inom sa tapres ko baga dyan ang salo ayun oo pwede man po ito but kung siguro may mga burabod man dyan duman sila nagkukuha ng inumon na tubig pwede nayarayo na may burabod tayo gawanganin na lake opo tapos may kuryente na wala pa atang kuryente dyan eh ah okay so, pero nandaman lang ata sa Danau pero yung ping sabi mong balgang sabi tinampo wala pa ayun dahil pa po ngayon nakakalaog ang auto motor tao pa lang tao pa lang pero may access road na or access may opo, path na opo iba na po ayun magayon maabot ang panahon door diretso na yan siya no? So itong magayon dumanta
garo minaluwas ining sa tuyang proyektong conservation, protection, management. Apo. Pig partneran nindo sa province ki garo tourism. Mm-mm. Ayun. Pero ang pinaka ano ta po talaga di pinaka goal, ano, pinaka specific ano ta, mission, vision. Ayan. Ito po talagang ma-manage ang sa tuyang Tabio sinarapan. Ta duman po sa mga areas na nasabi ta kasabag ko like Buhi, Pato. Mm-hmm. Declining na po ang population nila. Iyon, tama. Na, siguro dahil sa mga iba-ibang factors. Siguro na overfish, and possible man, maati na sa tuyang lakes. Ta, may mga existing cages ba yan, sir, di ba? May igwa-igwa. Oh. Bako lang itong, ano eh, siguro na-discuss man ni sir duman sa fish kill. Iyan, oo. Nagdadangog po ako eh. Activity. So, siguro, sarot sa mga rason ito. Kaya nagdidiit sa population kang Tabios. Mm-hmm. Taligdi po talaga sa Danao, nagkigawa na kami dyan ng ano eh, ng drone, ano? Ayan, oo. View, doon sa area, drone survey. Nahiling po na sa tubig niya, pag sobrang init siya, siguro greenish. Ayun. So, ano mga, ano kaya na eh, mga factors, mga rason kung nataigwa. Diba? Pwede yung takol ang... So, parte ito, sir, sa magiging research, halimbawa, yan, pag-adalan. Tapos kung anong maging possible implicator, immediate impact sa sa duman sa mga living, ay sa organisms na yan, duman sa lake mismo. Tatigilin mo po sa palibot kang Danao Lake, may mga saradit man na farm, siguro rice field farm, tapos iba, garigulayan. Pero, di man sila nagpaparagaramit itong pesticides. Umaga yung lugod yan. Baka kuha mong tilapia, madumang ka sa gilid, kung may pichay, igwang nyog, may picadillo ka naman. Yeah. Minalo. Sumali mo may, sa tourism ba, garo-arogan, hilinga ang Mayon Volcano. Pagbaba mo sa skyline, yaw na ang gabus na klase kigulay. Uh-oh. So, garo, yung manan ang mangyayari to sa pag, ano, pag-abot sa panahon. Pag-abot kang panahon, ano, na, aram mo ang mga... Pilipino na negosyante, mga oportunistan. Nailing na dakulan tao dyan, sigurado. Mabakalin ni ma. Yeah. Sayang pa baga ngayon kang ano, binta ta duman. Pero ini po sir na project sa Tabang at sa tuyang mga partners, yaon po ang Akadim, yaon po ang National Government Agency through the BFAR, yaon po ang Local Government Unit ng Pulangi, syempre yaon po ang Provincial Government of Albay, yaon man po so iba't ang national agencies na partner like DNR, tong sa tourism, di ba? Ma-formulate kami or magibo kami ng technical working group para po digdi sa establishment ng research center. Ta kung mangyari po ini, it will be the first research center for Tabios sa Pilipinas, di ba? Iyon, no. Actually, kita pa man sa nang igwa ka, ay kita man sa nang may Tabios. Oo. Diba? Taday pa no nalawos itong ano, day nalawos itong duman sa Lake Buhi. Actually, saro man yan sa recommendation kay to ni ano ni Dr. Suliman. Actually may yan iguana duman kay ano duman sa Magindara, duman mismo sa Buhi. Lingaw ko ang barangay. Iguana duman kay mga may building, may mga no, may mga facilities. May facilities na kumpleto. Yaon nga ay duman ang dakulao na sinarapan. Sarong metro ang laba. Rebulto sa nawagaring. So siguro pa maging argument kay ano. O iguana duman ta para day na lawos, so ano ninda garong apod kay to, garo breeding station. Kang sinarapan man ko tayo ito. Dahil ko aram kong, pero dakol na sinda pag duman mi, may mga ano na, may mga, ano nga po ka kayo ni, facilities. May mga hatchery, may mga tangki. May mga tangki na duman, kompleto sinda ka boss. Para so, dahil lang po kayo sir, ang design natin, ano may, ayun. Bali, duman sa, for example, ini sa building, pag loog mo mismo sa building, malag kami duman ni ano, ni giri mga pictures niya. Ayun. Naunin ngayon ang Tabios, and then, ayun. Tapos, kayo ganing biology laboratory, then, for the ecology research, ang mga araw kayo ito. Ta, kumbaga magiging pride ini ang Albay. Correct. Pag nag-igwakaan. And mas madakol or mas madakol ang tourism industry, and magkakigwa kita ng mga livelihood pa para sa mga tao na yaon duman sa palibot. Yan. Mga win-win situation eh. So siguro magayon ano, magkaigwa kita ki ano limaw collaboration duman sa mga taga municipality kang Buhi. Ta syempre may saro nga ni gid na gusto mag-adal kan hilingon kong ang Tabios na nako or ang sinarapan na nako kuha sa Lake Buhi.
kaparehas sa, ano? O na stock or parehas ang ano niya genetics duman sa Lake Bato, ay sorry, Lake Bato, Lake Manapaw saka Lake Buhi. Yan. So tanganing mahiling ta kung different stocks in di mas magayon ng magiging istorya kaan, di ba? Ang gobi baga pag tinaranin mo halos para rin. Oh, ayun na nga ni. Pero iba pala ng gikan niya, ibang pig ano niya, pigpunan. Ang aram ano ko sa itong mismong picture or itong pinatagas ano pa duman sir. Sa pinatagas bagang species kang sinarapan. Siguro may igwa itong 10 na existing sa buong mundo. Itong so parang ayun na, oh, na-preserve na siya. Oo. As hilingin mo na lang doon, i-compare mo kung siya ba talaga ito. Iyo, actually may ano siya. May available ng ano, si Selingaw ko lang itong nag, ano, nag-adal. Pigadala ninda na kung itong ano talaga niya, itong sinarapan na pigataram ninda, o itong pigataram ni Sir Alex Casusaro, iyo itong pigapod na Mystic Ties, or may bago na siya, garo-arong kaan. Yan. Na, or takong iba man siya, tapos parehas ang ID ta sa iya, pwedeng ibang species siya kung magluwas. Pwede kita yan, maka, sabi ka, pwede kita maka-develop. Maka-develop, ano? Ipapangaran niya sa konsisyari sa iya. Halimbawa, ano, Mystic Ties Danawinses. Or Pulangginses. Di po. Pwede yung mga argue yan, di ba sir? So, kaya siya po nga inabod na Mystic Ties Luzonensis. Tayaw siya sa Luzon. Di gibuhon taman sa Pulanggisa na. Oh, yan. Ayun. Ano pa sir itong piga na matang ano, sa programa kang itong sa tourism? Anong pwede yung pang idagdag? So, pag-abot sir duman sa tourism kang Pulanggi, sa program ninda pag-abot sa Danau Lake. Siguro wala pa nga ang unyan eh, kasi pandemic pa eh. So, dahil pakita ang masyadong program. Siguro may mga bisita man. Pero ngunyan, ang aram ko, nagapalinig pa lang duman sa area, ta para po nga duman sa establishment kaya ng research center. Ta ang provincial government of Albay, nakabakal na po duman ng ayun daga. Siguro mga 6 hectares approximately. Sa kataning po kayo to. So, private land tigdi sa pagtaraning. So, siguro duman kita ma ayun kung ano mga plano pa kan sa so, tuyang governor. Duman. Or kang provincial government na tanaw, igwayan sustainability. Ano, ta, yes, sir. Basta diba, pagtarabangan lang kang sa tuyang LGU, ang national government, itong mga partners ta, magkasurundo kita na para man sa nainis sa management and conservation kang sa tuyang mga species na yaon digdi. Ayun, ano daw kung ma-shout out tayo ni kay Sir Alvin sa kay Sir na Eser, ano? Tagaro sindangi. Si Sir Eser ba yan? Yan in charge sa research. Eser Quezon. Tapos si Sir Alvin. Si Sir Alvin, siya po ang sa province. Yan. Mga partners na po yan. Ano daw kung sa masunod, i-schedule ta ang mga lalaking andigdi. Pwede yan, sir. Pwede. Tanganing mapakinabangan ta ang ano, ibalangibog sa mga kaakian ta, ano ang ano ta. O, ano pang ano mo, sir? Baka, mga last pwede ka man duman, sir, maghagad niyo mga similya. Joke lang. Nasa lang. Sir Alvin. Nagpapanaw ka pala, sir Alvin, kang similya. So, sir. Apo itong dadawin si sir. Si sir Isa. Yo. Maray na itong nag-urulok-ulok lamang. Ayun, nag, ano, pero aktibo ni ngonyan si Dengibo dahil nagigibo ni si Sir Iskaro ngonyan kay Modula. Ecological studies in Lake Manapaw have shown that there exists a predatory-prey relationship between tilapia and sinarapan. So putting cages for tilapia in lakes with natural population of sinarapan might wipe out the population of sinarapan. Yan. Tamang-tama yan na ano, comment ni Sir Iskaro. Kaya ito nga ning sa ano, ngunyan sa ano ito, Buhi Wildlife Sanctuary, dahil duman sa Inay Pass, pigag na ninda, tabi ano, sir, o sa mga nagdarangog ta, na ispasunod itong 8550 na 10% na lang ang pwedeng gamit, ang ano, ang gamito na space or area for aquaculture and related ano purposes or activities. So, so iba duman, sanctuary na talaga siya and navigation. Navigation na lang. Ano po? And then, kung digdi po sa pigasabi sa Lake Danau, dahil man kita dyan na cages. Dahil po, ang bali, ang nilag lang po dyan kang BFAR, under po nga duman sa Basil, itong brush park lang. Pero ang purpose po kayo to is magdakol. Kumbaga magiging, ano ito,
kumbaga sa crabs lying in ito. Okay. Sa yeah. duman may ilalag sa mga sira. Sira. Pero dahil mo pa man yan, ma... ma-sort kung breeder talaga kung itong breeder, ilag mo. Oo. But nag-stack ka lang talaga duman sa Bruce Park. Kung iyo. Magdakol sinda, pasiring lang ito duman sa lake. Sa lake, iyo. Ang aning itong mga nilag mo duman, dahil na siya madakop itong mga parasira. Oo, parasira. Garoon nakakulong siya, sir. Pero pero madakol siya. Madakol siya. Ta ang bunay niya, siyempre, malusot. Oo, maluwas. Yan. Duman saan. But for now nga, ang aram ko, ang LGU po lang, tigpugulan mo na duman ang mga fishing activities para po nga ni duman sa lake. Tadigdi po nga ni sa ano ta. Sa programa ta. Ayun. So siguro dakulo na po siguro kamong ano nakuha ang impormasyon digdi sa programa kang probinsya kang Albay manungod po digdi sa ining pagprotektar as in pagpadakol ano po kaining sa tuyang pigorgulyong sinarapan or tabyos, ano? So sabi ni Sir Daryl, makukuha tayo ni digdi man sa nasatuya sa palibot sa Camarinesor and sa Albay. Kaya dapat tayo ni siyang pag-atamanan. Ano sa mga igwa kita dyan? May nanggana na or shoutout ha? Sige daw, tabi. Bago ko po, Sir, i-announce sugana, pahabol pong mga shoutout and comments. Go Daddy Love, halik kay Nix Jardy. Agoy! may comment Daddy Gdiman, no? Sana all my daddy loves. Okay. Ano pa pang iba tayo dyan? Sige na po. Yung sa question po kanina, anong programa kang Before 5 ang nag-i-aim na mag-rehabilitate and mag- ano ka mga lakes and rivers sa Kabicolan. Ang mga nag-attempt po mag-answer, salamat po sa Indo, Miss Irene Bubier Banyes, retired BFAR employee, kay Mark Darren Capistrano ng Bantayan National High School, Ruby Vergara ng San Isidro Malilipot Albay, Raph Munoz ng Ligao Bicol Regional Science High School, at kay Randy ng SJCC. Pero ang nanalo po ay si Angeli B. Dimana, grade 11 glycerin ng Bantayan National High School. Ayun, garo sunod-sunod ang mga taga-Bantayan na. Garo, day kita ma'am na, day nindu pigpipili ang taga San Lorenzo. Day nagluluwas ang taga San Lorenzo. Day nagluluwas ang mga taga San Lorenzo. Kasusaro, taga San Miguel Island. So, sana dakol-dakol pang mag-participate na mga taga ano, San Lorenzo para mabunot man kita dyan. Tagaro may nag-participate, mag-copyra sana. Ano? So, ano pa? Wala na ka, boss? Okay na kita ka, boss? Ayan. So, siguro, sa muya pong pasalamatan si Sir Daryl sa iya pong, ano, sa iya pong pagtao po digdi sa muya ki informasyon, pagtao po ki oras, digdi po sa programang Kadunong Bicol. Ano po? Sa programa po kang Kadunong Bicol, kami po minapasalamat Sir Daryl para po sa imo pong pagtao ki ano oras digdi sa Samoya. Sir, ano mga katapusan mo sir na ano pang tapos pang end mo diyan na or pang remate mo diyan na mga patara-tara. Sige po sir. Okay, so sir, salamat po sa pag-invite digdi sa Kadunong Bicol program and salamat po sa mga nagdarangog. And kung ano pa po ang mga sa itong mga pwedeng ipaghururunan, always available lang po ang ano ta. And para pa po sa information kang Gabos, we can share our knowledge. Ayun, dakulo na salamat sir. Sa masunod, siguro ang imbitaran ta naman ang sa indong mga bossing. Sir Alvin, mahagad lamang kami dyan kay Similia sa imo dyan. Ano po? So siguro, hanggang digdi na lang po siguro muna kami sa ngunyan. Kami po naghahagad ki ano yan, pasasalamat sa mga nagdadarangog o nagdadakol na sa pantulota pong simana na pagprograma digdi po sa Kadunong Bicol, digdi po sa Sky Radio 93.1. Garo nagdadagdag na po ang sa tuyang ano yan, mga viewers, ano po. So, dakulon pong salamat, lalong-lalo na po sa mga taga-Bantayan Elementary and High School, sa San Lorenzo Elementary and High School, as in po sa San Miguel Elementary and High School, na iyo po ang mga partner, ano, tadigdan mo. Ano po, so, permita pong tandaan na pag igwa po kita ang ano ito, sabi, pagsasabi ni Dada Permi, iba po ang may aram. Ano po, so, salamat po sa Indo Gabos sa paghinanyog nindo sa programa tang
Kadunong Bicol Program. Sa akin naman po, Liwat. Salamat po.